Умса төннө түһэр, эмэ хойууннуар кибиир, ыты койуунну уһуллаҥныыр. Онуоха болуаны хыҥалас баатыр хаандаан истибэтэҕин истэн, үөҕүллүбэтэҕин үөҕүллэн тоҕус уон тоҕуһун туолбут тууһу тоҕонньор буолан, кэлэммин үөҕүллүннэҕим диэн ыһыккинэр, уонна үҥкүбүс күөлэйис гынаат илэ-бээтинэн буола түһэр. Биэк-биэс тыла суох отут хонуктаах охсуһуу саҕаланар. Уу охсуһууттан орто дойду оһуордаах далбара уларыйан, сир сибиир симэһиннээх киэбэ симэлийэн, аартык-аартыкаайы айдаан куйдаан элбээн хонуу куобаҕа хорооҥҥа киирдэ, уу балга туохха туттарда. Ыттыын үппэт, киһилиин кэпсэппэт, кэҕэлиин эппэт буоллуулар. Ол гынан хаҥлас баатыр абааһы уолун уоруку-суоруку бухатыыры кураахтаах саатын иэдээгэр диэри иэмэх үрдүктэртэн баран ытарын кытары абааһы уола тобуктуу түһэн охтон өлөн түһэр. Хаҥлас баатыр манна бэйдээн көрбүтэ кыыс мындарыалы хайыы үйэ куотан эбэрин көрө, күөйэ көтөн тохтотон маннык диэн саҥалаах буолла.